Dihita damang dainang dong asaha porsiaon di bagasan warni Tuhata Yesus Kristus. Majupang musido ta guru gongkong pepak pa di acara JP kalai maripola. Lahoma monai ulau ta di bagasa sadarion hata ni debata dihita. Imana tar surat di pesalme 33 ayat sia. Songonom madido disi. Ai makuling ibana gabi majadi do. Madokodo ibana jadi concong ma. Ido anggo sahana. Dihita karong asaha porsiaon ido tutu saluhu na dijadi ode bata marhite hatai jala madok koni bana jonjong do saluhu na disadok portibion ditopai bahana marhite hatai ido bay didok hata ido hanguluan ima hata ni debata namar sinodang jala gabe daging hatai ima debata ima Tuhan Yesus Kristus na balua hokita sia dosa atong dihita saluhuna dang benian taktaha porsiai hata ni debata ikopos doro hata ri hata ni debata na totong mangulu do hatai di bagasanguluta alani tatangi hon mahata ni debata totong di bagasanguluton mangula hatai marhite tor di porbadia namia di bagasanguluta atong dihita saluhuna unang ma dak taula hata ni debata alai totong mamangula hata ni debata di bagasanguluta tuhata mana madongan hita sai totong mata hapor sai hata ni debata urupan naruhita donganan naruhita oras madihita shalom amin.